Hey everyone, we are Ligia and Francisco, and today we are bringing you one of the most stunning trekking routes for nature lovers in Chile, the Río Blanco waterfalls in Hornopiren. Y aquí estamos en Hornopiren, vamos a ir al sendero de las cascadas. En este caso este es un recinto privado. Aquí lo vamos a ver acá, y cobran 2.500 pesos por persona y uno puede ingresar con el vehículo y estacionarlo acá, y supuestamente después no se puede pagar, o sea, no se paga en CONAF. Aquí hay una vaquita, tenerito, de todo. The Río Blanco waterfall is located in the Hornopiren National Park in the Los Lagos region. It's easily accessible from the town of Hornopiren, which is about a 20-minute drive south. This waterfall is a perfect destination for those looking for nature and adventure in Chilean Patagonia. ¿Cómo vas con los tábanos? Bien, a mí no me hacen nada. A mí me molestan, para no decir otra palabra. Mucho. Encontramos esta hojita de helecho. Igual algo ayuda para poder espantarlos, pero son muy molestos. Así que... pero todo vale la pena. Sí. ¿Cierto? Ahora estamos en el camino de las cascadas. Llevamos como 50 minutos aproximadamente. Y supuestamente es una hora y media hacia las cascadas. The trek takes around 3 to 4 hours round trip. The path isn't extremely difficult, but it does require some effort. It's mostly flat, but at the end it has some climb and descents. Along the way you will be surrounded by native forests of Alerce, Coihue and Lenga trees, making it a spectacular walk filled with greenery and fresh air. Bueno, ya pasamos, estuvimos como alrededor de 1 hora y cuarto más o menos en el camino hasta llegar al puesto de CONAF. Ahí en CONAF uno tiene que registrarse sin pagar nada, solamente el nombre, RUT, los datos, y después sigue el sendero por entre medio del bosque, como han podido ver, por 15 minutos para llegar a las cascadas. Este creo que el único sector como que un poco más difícil para hacer alguna persona adulto mayor o algo así, pero todo el resto está súper bueno.
espectacular ese color. Está precioso. A ver, la cascada. Oh, te pasa. Miren hacia arriba también. The waterfall has an impressive drop of over 50 meters, and you can enjoy it from several viewpoints along the trail. The best time to visit is during the summer month from December to March, when the weather is more favorable and the trails are in better condition. It's important to wear the right gear, especially waterproof footwear, since some areas can be damp or muddy. Also, don't forget to bring water, snack, and of course your camera to capture this amazing scenery. If you are looking for a quiet but breathtaking trekking experience, the Rio Blanco waterfall in Hornopiren is a destination you can't miss. Be sure to be well prepared for the trail and enjoy this natural paradise. Esta es la mejor arma contra... ¿viste? La mejor arma contra los tabanos. Oh. Me te pegaste. Ahí, ahí. Ponte la cabeza. Ya. Chicotaban. That's all for today. If you enjoyed this video, don't forget to like and subscribe for more content on trekking and adventure in Chile and the world. See you in the next video of Chilean Travelers.